Kipâk a um a, Pathian in hun phate ei pe. Biakin mun ah kikhawm theilo leng le, Children's Day te haw mang theina lai dingin, phone a pat Pathian thute haw ngaitha theina lai dingin Lalpa'n hun pha ei pe. Tuni hin Pathian thu cha phone a pat hi le le hoi tak a lungthim leh ti tak tak a pauchapna tawh la ngaithate â ding ah maljawlna hi ngei ding kinêm in, hatlo leh tinglo kawm kawm hin, maleng le ken le Pathian dong zing kawm in, Pathian kiang ah pauchapna nei kawm in, zia sermon, Children's Day message tuni hin naupangte â ding bep hilo in, a ngaithatute zosia maljawlna hi theina dingin tuni hin ei dan dan in Pathian thu cha chomcha en khawm ding kisinsa. Bible chang i vak sim ding ui dui ahileh Ephesi bung 6 châng 1-na pat in châng 4-na chan sim ing ka. Naupangte haw, Lalpa chun la nu leh la pate thu zawm un. Zia chu thil dik ahi ngal in, la nu leh la pa za in, ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. Chutileh nang â dingin pha'n tin, lei ah la dam kumkhua sawt in a. Ahi'n nanghaw pate haw, la chateu hi lungna kiu inla, Lalpa thununna chun, zilgaina chun kaihuai zaw tau in. Lalpa'n a thu sim i chan chiat in ei maljawl piak ta hen. Tulai khawvel hi naupangte â ding bep hilo in, pitingte â ding ah le ginna ah i pitin theilona leh a hinkhua hun chiasa la kisik ngawi ngawite haw hi bang ziak hem ti hi et ahile, nu leh pa thumang lo, a hun lai ah nu leh pa thumang lote hi a la nuam sek ua. Timothi thot ni, bung 2, châng 22-na chun i sim ahile, khanglai lutnate chu jamsan inla, lungthim thiangtho tak ah Lalpa min lam tapote tawh felna, ginna, hepina leh kichamnate hi del zaw ta'n. Thuthung lui hun lai chun gâl bawl ding, kido ding, him leh thal pat ding ahi. Tulai Khristiante â dingin vang i gâl bawl ding hi him leh thal pan ah do ding hilo in, jamsan ding zawk ahi. Khanglaite â ding ah thupiak poimaw ma ma zing chu na khanglai lutnate hi jamsan in ti hi ahi. Tuni'n nupi papi tamtak a hun chiasate haw a ngaitua phat leh lungkim lo a, lungawi lo a, kap kapte haw, ahiloleh tuni'n en le hen rehab centre ah zu mun, zu leh sa la kichep ziak a hai thei talo a, rehab centre a la umte haw, ahiloleh um pha nuam lo in chen lo chenna, haksatna tuakte haw hi mi tamtak hi et ahile, a khangdawn lai a hinkhua, nu leh pa thu mang lo a, ahilo ahileh khangdawn lai, khangdawn lutnate a taisan nuam lo ziak ua, haksatna tuak, tu a piting ahi tak nung ah, kum tamtak ahi tak nung ah kapipi haw, lungngaipipi haw, khangdawn lutna jamsan nuam lote ahiu. Ziakin tuni'n khangdawngte haw â ding ah thucha i gen nuam chu, a masapen in thumapui dan i va gen nuam chu, la khangdawng lutnate hi jamsan in. Tuni hin zia jamsan nuam lote'n genthei thuak uh ahi. Ziakin zia hi jamsan ngam dingin tuni hin a masapen in i kichial nuam ahi. I Bible simna, Ephesa simna chun Bible ah hin thupiak a um a, thutiam a um a. Thupiak i ti phat leh nang leh kei i mat ding ah Pathian ei piakte kha thupiak ahi. Thutiam i ti phat leh vang chu, thil khat i bawl ahile, ama'n a bawl ding khat a bawl kit ding, ei â ding a bawl ding thil tiam um tina ahi. Tuni'n zia tak ah hin thupiak, thutiam nei a um masa pen pen chu chate â ding ah zia hi ahi. Chate haw, Lalpa la nu leh la pau thu nung un. La phat thei ah, zia khawvel la dam kumkhua a sawtna dingin, zia khawvel ah ka dam thei a, ka dam kumkhua leh sawt ding, ka in chen ka lo chen le hi thei ding, ka sep ka bawlna leh ka lawtin theina dingin ka nu leh ka pa thu ka zawm hi poimaw ahi. Zia hi thupiak bep ahi pua, thutiam nei ahi. Zia bawlte haw chu maljawlna dong tei tei ding ahiu. Zia chu thutiam thutiam um sa ahi ziakin, zia hi la bawl leh zia hi la mu ding ti kha thutiam um ahi ziakin, zia bawlte haw chu mu tei tei ahi ti hi tuni hin i vak gen lang nuam ahi. Ziakin Children's Day ahi la tawh ton in, Children's Day khoi a hung kipan bang ti, a kipan bang ti bang ti ti hi a vel a vel in ngaithâk sau hi ta ziakin, a zia lam kai kha ka gen gua pua. Bang ziak a hung kipan, kua'n a patdaw bang ti di bang ti di ti lam sâng in, tuni hin i vak gen nuam chu, Children's Day ni ahi tawh ton in naupangte â ding a, maban a nu ting pa ting la hung hi nung ah, mipi ting khat ka hung hi nung ah, kisik lo vel ah ka hung chiasa haw, kisik kei lo ah, lungawi tak ka mat zing theina ding bang gual a um ding ka hem ti lam hi vak focus leu hen ti hi nuam a. Ziakin tuni hin Bible ah Esther chanchin ah pat hin vak holim leu hen ka nuam a. Bible ah hin Pathian thu tamtak mu ding a um a, zia lak ah hin naupangte chanchin, Esther chanchin ah pat hin tuni'n Children's Day message hi vak en khawm leng ka nuam a. A masa pen pen in, Esther hi Philip, tu a i vak simna Ephesa bung 6 châng 1-na, chate haw, Lalpa sung ah nu leh la pau thu nung un ti hi, Esther hi mi thumang mi ahi ti hi i vak gen lang nuam ahi. A masa pen Esther bung 2 châng 20-na hi vak sim ka tin. Bung 2 châng 20-na chun bangtin a zik em i ti ahileh, Mordekai in a hil gual in Esther in kua mi leh kua chanu ahina gendok nai puai. Esther in a la enkol lim ah kipat in Mordekai thu hi a nial kha lo him him ahi, a ti chu. Mi thu nial kha ngailo, mi thumang ahi. Esther hi a mi hina tak in mi suak leh mi sal ahi ua, mi nuainung ahi ua. Himaleh ama hi mi thumang tak ahi ziakin Mordekai thu a mang a. Zia Bible châng simna chun a lim ah kipat ah mi thu nial kha ngailo him him ahi, a ti. Zia hi khangdawngte ding ah poimaw ma ma ziang chu, pil la hung kisa ta mai thei, he la hung kisa ta mai thei. Ka nu sâng in, ka pa sâng in lekha le pawl le ka sim sâng zaw tai. Ka nu ka pa sâng in gam le ka mu lian zaw tai. Ka nu ka pa sâng ka he zaw tai le la ti mai thei ahi. I ti mai thei hi. He le he zawkna lampi chu le um mai thei na'n a. Himaleh lawtinna ding ah a poimaw masa pen pen, kalbi masa pen pen, step masa pen pen chu thumatna hi. Esther a lawtinna ding a poimaw pen pen chu Esther bung 2 châng 20-na chun ama in kuama cha thu nial ngailo ahi. Mi thu a nial ngailona, obedience is the very best way to show that you believe. Ka gingchai, ka taksan hi na ti a proof-na hoi pen pen chu la thumatna hi. La nu leh la pa la hepina, la puandawna um sun chu a masa pen pen chu a thu la mat, thumatna hi poimaw ahi. Hi hi a masa pen pen in Esther a hung lawtinna a masa pen pen chu a enkoltu Mordekai, Lalpa a nu leh pa thu nial ngailo thumang ahi. La nu leh la pa thu zawm un ti hi thu hoi tak a la zawm ziakin Esther hi a lawting ahi ti hi tuni vak gen nuam ahi. A ban ah chun tulai khawvel hi fashion a sâng ma ma ding kichei dan. Tulai hin ka ngaitua sek a, fashion a sâng ma ma zing a, nidang lai in, nidang lai vante chu tulai hin nuizat um mai mai ni ngai ta. Fashion a sâng a, van mai le hilo in kicheinate haw, zat chuam chuamte a sâng a. Tuni hin Esther hin bang gual in fashion hi la bawl em ti hi, lengnu a hung hi thei ding Esther fashion bang gual in la bawl em, fashion world tulai hin khawvel fashion kicheina khawvel ahi ta ziakin, tu hi i het ding chu in, khawvel pumpi hi postmodern ahi ta ziakin, kicheina le a vang um talo, a huti talo um talo, tawtna'n a gen u. Nidang lai in nungâkte haw'n puan a chêng phat u le a khuk nuai a chêng sek u, puan a chêng sing ngam pua a, a hung kilêk deu deu a, hung chêng sing deu a, tu a tan gai a hung dawk a, a hung kilêk deu a, a khuk a hung dawk a, a hung kilêk deu deu a, a malpi dawk in Puan a chêng u, tulai vang vang hin a kilêk bêk bêk tau a, puan chêng talo in, underpant mai tawh lim kila tau ahi ti tulai i et ahileh, Instagram a hem, ahiloleh Facebook a hem a popular ding nop ziak a, kicheina a mak a mak ah kichei, sam le a mak a le a mak ah sam mêk le mu ding tampi um ta hi. I sam mêk dante, i kichei dante haw zosia hi Pathian doidan ahi em ti hi i en lo a, mani doidan kichei hi tam ma ma zing ta hi. Esther bang gual in kichei em ti hi, Esther bung 2 châng 15na hi sim ahileh, bung 2 châng 15na hin Esther in bang gual in kichei em ti leh, Abigail chanu Mordekai in chanu ding a a kivâk Esther chu lengpa kiang ah a lut hun a tun phat in, numeite enkolpa mitilge Hegai in a hil dungzui bep in a kichei a, Esther chu a mu tapo in a pâkcha ahi. A enkoltute'n kilawm a sak dan bep uh kichei ahi. Ama doi dan dan kichei hi hen lang Esther hi lengnu ding a min la lo mai thei ahi. Esther lengnu ding a lâk ahi theina dingin a enkoltute'n, a chung, ama chung ah vaihawmtute'n, zia tiang hi la bawl ding, zia tiang la kichei ding a ti dan chan bep un a kichei hi ti hi Bible in i mu ahi. Poimaw ma ma in chu tulai khangthakte haw, it's my life, ka hinkhua hi, ka thu thu hi ti hi i mang u. Tunin la thu thu, ka thu thu hi ti mang haw, a thu thu a kichei, a thu thu a pan a, a thu thu a samtan kiti ahi. Saupi tung kuama um ngai lo ahi. Esther leh saupi a tunna dingin a enkoltu mitilgepa'n kichei ding a tina chan bep in a kichei ziakin Esther hi, Esther lengnu a hung tun theina ding hi kicheina, a hun tawk ding uh kicheina ziak a hung tung ahi ti hi i va gen nuam ahi. Tulai khangthakte haw'n kicheina i ual ma ma ziang uh. Koreate zu ni yo yo, Koreate bawl bawl i bawl u. Koreate'n a chalsam hung hoi sau le chalsam i hoi sau u. Koreate'n a tukhuk cham hung che chom le chep chom u. Koreate'n a toka hung tan chom le hung tan chom u. Amahaw ti dan dan hung kichei u tuni hin. I nu leh pa kuama'n i dong tak u. TV ahi em, internet ahi em a pat i mu dan, mi kichei dan haw bep i en u, i kichei tau a. Ziaziakin i culture, Pathian chate i hina hi a mang deu deu a. Tulai in ka gen gen sek a, mun chuam chuam ah ka gen sek chu Koreate i ngaisâng deu deu a, Koreate ngaisâng chu a sia pen pen hi ka tina le puai. Himaleh mani Pathian in nang â ding ah a hun tawk a siam la culture hawmthaw a, midang culture la va kilâk guat pen kha Pathian lungawina le hi ding lo ahi. Tunin i gam sung ah mi gam chanchin, mi umchan, mi kichei dan, mi kivan dan, mi umchan i ngaisâng bêk bêk ziak un tuni hin i gam sung ah tuai, pasal hi ngal, numei a kichei mu ding a tam ma ma zing ta. Zia hi bang ziak a hiam i ti le, i kicheina ziak uh ahi. Numei ahi em, pasal ahi em ti het khen thei tâk lo. Tulai i gam sung ah hin a tam ma ma zing ta hi. Zia hi ei culture hilo ahi. Ei culture ah chun Pathian in ei siam dan chu numei chu a samsau ding a ti ahi. Numei samsau kilawm tak ah samtan ding lai, tulai in numei sam pasal sam kikhen talo a, a lu hung ziat, a lu hung metkol ziang leh numei le bei talo ahi, ahi. Ziakin tulai numei ahi em, pasal em le khe talo. Numei hi ngal pasal van doi, numei hi ngal pasal samtan a samtan nuam, numei hi ngal pasal bawl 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 nuam kitam ta ziakin i gam sung ah hin hetkhen theilo. Numei ahi em, pasal ahi em ti le hetkhen thei talo tampi um ahi. Zia bep chu le hitalo in, i gam sung Manipur ziang in le, Mizoram ziang in le en le hen, tulai in numei hi ngal pasal ah kisiam ta, plastic surgery kibawl ta le, bangzat in um ta, pasal hi ngal numei ah kisiam a plastic surgery kibawl le bangzat in um ta hi. Pathian in mihing a siam hi, Mi pathum a siam pua, pani a siam a, numei leh pasal a siam ahi. Tuni hin Pathian siam dan hilo, third gender, numei hem pasal ahi em le khe talo, numei a sim ding a la malak, pasal a la sim ding a le malak hi tampi gam sung ah um ta hi. Pathian thu tawh kikal, bang ziak em ti le, kicheina i over tak lu ziak u, kicheina i over bek tak ziak u, Pathian ti dan lo ding ah kicheina i bawl tak ziak u, i gam sung ahi ding bang ahi talo. Mihing hina, i mihing hina tiang i hi ding bang hi talo ahi ti hi, zia Esther ah pat hin i mu thei ahi. Esther vang chu lengnu ding ahi, lengnu ding ahi zing lai in, ama thu thu in, ka doi dan dan kichei ka tin, hoi ka kisak dan dan kichei ka ti hilo ahi. A kichei ama entute, a enkoltute'n zia gual hin kivan u a ti dan dan u kivan ziak un lengnu hung hi thei hi. Tunin le nungak tangvalte haw, la nu leh la pa, a la khawsung mi, la pianna, la chi leh la nam in culture a kinei a, i chi leh nam culture i hung hawmthaw a, midang culture i hung lâk lut phat le, midang culture i hung ngaisâng phat le, a hilo kihi sek ahi. I phâk lo lo ding, i hilo lo ding kihi sek ahi ziakin tuni hin Esther gual a a kilawm tiang bep, ei enkoltute'n kilawm ei sak tiang bep ah kichei dingin tuni hin khangdawngte i kichial nuam kit ahi. A ban ah Esther hi khangdawng ahi, he bukim lo ahi a kihe. Ziakin thugenna in le thupil a pil vang ma ma, gen ding leh gen lo ding dawl kilawm a he khen a. Bung 2, Esther bung 2 châng 10 lai sim ahile, Mordekai in a hil dungzui in Esther in kua mi leh kua chanaute ahi em a gendok kei puai ti. Gen tam talu, khangdawngte ka gen thei nai ti a ma don don gen dingte hi tung sâng ngailo ahi. Esther in vang Mordekai in zia tiang la gen ding a ti thu a piakte khêl hi kampau kêk be lo ahi. Mi la suak nuam ahileh kam kisûm inlang, mi la suak nuam ahileh a kilawm tiang bep, gen ding a kilawm tiang bep, la nu leh la pa masang ah la gen ngam ding tiang bep, la nu leh la pa pat la zildawte haw bep gen inlang, a kilawm tiang la gen ahile, mi suak in a tin ka gen thei nai la ti a, la ma don don, la het phâk zosia la gen ahile, mi suak lo ding la hi. Khangdawng i hi lai in, i tha a hat a, i tha a nuam a, i phur a, gen nuam sak nuam i hau a, chiana nuam, vâkna nuam i hau a, zil nuam het nuam le hi nei a, zildaw hetdaw le i nei sek ahi. Himaleh i zildaw i hetdawte haw zosia hi a bukim pen ahi puai ti hi he a, mi a experience-te haw, a la he tate haw, a la tuak a tate haw a gen chin bep uh gen ding leh, amahaw'n ei phal chiang bep gen leng, mihing mitmu leh Pathian mitmu ah mi lawting ki ding ahi. La kampau ding, la gen ding, la sak ding ahi. La kampau hin pilvang in, pilvang tak ah kampau mat hi lawtinna hi khangdawngte â dingin. Tulai mi tamtak i thugente hi i gen tam tâk lo ziak a, tui kibawsa leh thu kigensa chu luk kit thei tâk lo ahi. Ziakin thu la gen khial tâkte haw chu luk kit thei hi tâk lo ziakin thugenna hi pilvang ma ma ding ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Point nina dingin, Esther hi lengnu a hung hi tâk nung inle, lengnu hi ziang leh le a kiletsak lo ahi. Kingaitawm tak in, kileusak tak in um ahi. Bung 4, Esther bung 4 châng 16na hi vak sim ka tin. Esther bung 4 châng 16na hin, Chia inla, Susa khua ah Juda mi zosia kokhawm inla, kei â dingin an ngawl in ei la pauchappi un. Sûn thum leh jan thum sung chu bangma ne lo leh dawn lo in um chiat un. Nanghawn le la bawl gual un, kei leh ka nasêmte'n chunle a la bawl ding ka hi. Esther hi lengnu ahi. A chi leh namte haw leh ama a mangthai lona dingin, lengnu ka hi ti in, officer khat ka hi ti in kiletsak hen lang hileh, mangthai tho tho ding ahi. Himaleh ama, a mite kiang ah chun, Ahi puai, ka mangthai lona ding un, i mangthai lona ding un, Juda mite zosia chun sûn thum leh jan thum an la nêk lo ding uh, tui le la dawn lo ding uh, la ganchateu le la nêksak lo, la dawnsak lo ding uh ahi ti. Chun ama ziang le kei le lengnu hi ziang leng le ka nasêmte haw zosia tawh an leh tui le dawn lo a lo ding ka hi, a ti. Tulai a khangthakte i bawlkhial mun ma mau chu bang em i ti leh, insung genthei haksatna i thuak lai a, Pathian kengkul bel, biakin ah kikhawm khawm, Pathian ngaina ma ma i tite haw le, service neu khat a hung mu vai leh Pathian hung kilep mangsan ta, hung kilepsak ta. A sâng a liante ho ding dan, biak ding dan le he talo, kampau dan, kilawm dan hung mang talo, hung kilepsak, hung chapo pai pai i um sek ahi. Esther in leng ahi ta, lengnu hi ta hi. Nidang in genthei ma ma, haksa ma ma a la hi ziang maleh, nauchang a la hi ziang maleh, min a la ketkol hi ziang maleh, lengnu hung hi ta hi. Lengnu hung hi tak zing nung in le, kiletsakna chapona hang khat le a nei pua. Ama hin thu awi tak mai in a mite haw zosia an ngawl dingin thu a pia. A mite haw bawl ding bep gen lo in ama ngei le an ngawl dingin a kisinsa. Ama'n le ni thum leh jan thum, ama bep le hilo, a suak a nasêmte haw le an a ngawlsak a, kingaitawm tak mai in a chi leh a nam ama a bit theina dingin an ngawl in pan a la hi. Tunin unaute haw, nungak tangval, tunin sepna la hung mu ta, office khat, officer khat, no khat la hung hi ta, ahiloleh sepna khat la hung hi ta, la hung nei ta, keng a ding thei la hung hi nung ahin, bang gual in la um em nang? La chi leh la nam â ding ah suminsiatu, sumualphotu la hi em? La insung mi sumualphotu la hi em, ahiloleh la insung mite â ding a gilkial dangchâk a an ngawl a pauchaptu la hi em ti hi tunin nang leh nang bak kidong le chun ka nuam ahi. Kidong tak kit un tunin, aw, Pathian in zia ding ah ei la tundaw ahi tak ahileh, Pathian in ei tundaw ahi ziakin, Pathian doi dan ah ka um a ngai hi, ka chi leh ka nam â ding ah thilpha chuam ka bawl a ngai hi ti a, Esther gual a an ngawl a pauchap dingin tuni hin Lalpa'n nang a hung tundaw ahi tak a, Lalpa'n lawi chungchuang ding ah Lalpa'n nang hung siam tak ahile, sepna bawlna lawtinna hung piak tak a, officer la hi mai thei, officer lo le hi mai thei hile, nangma khamtawk a sepna la kimu ahi tak inle, pilvang tak ah Lalpa doi dan, Lalpa lungthim bawl dingin tuni hin i kichial kit nuam ahi. Esther hin gen ding hun in hangsan tak in thu a gen ngam a, dan a gen kha gen lo ding hun a le a gen lo ngam a, a kicontrol thei a, gen ding hun in le hangsan tak in thu a gen ngam ahi. Bung 7 châng 4na hin a sim leng, Esther bung 7 châng 4na hin, Kei le ka chipite le sukmangthai ding, thalup sik sek ding leh sukmangthai suak ding a khotdawsa ka hiu, ka hi ta ngal un, numei pasal kidang lo ah suak hi ding ah khot zaw ding ka hi. Himaleh ka siatna ding ua lengpa kiang ah ka mêlmapau chun jâkna dopna ding sêng lo ding ahi, ti'n a hun gen a. Esther hi nidang lai a lengpa in ah chun, lengnu hi ziang leh le lengpa phasak lo in va mawk lut theilo ahi. Thu le va mawk gen theilo ahi. Himaleh a chi a namte mangthai ding, ama mangthai ding a het ziakin, hangsan tak in lengpa masang ah thudik a va gen ngam ahi. Tulai in min siat khâk ding lau ziak a, ei â ding ah chansia hi khâk ding lau ziak a, thi khâk ding, man khâk ding, ahiloleh chansia vak chan khâk ding lau ziak a, thudik le gendok ngam talo tuni hin, tulai in mi sa tam ma mai, thudik ahi he ngal, insung a ding ah, chi leh nam a ding ah mangthai theina ding thil ahi ti le he ngal, hilele thudik gendok ngam talo tampi um ahi. Esther in vang zia Bible châng ah hin hangsan tak in a dik a gen ngam a, lengpa masang hilele thi ding man ding le lau lo, hangsan tak in lengpa masang ah va lut in thudik a va gen ngam ahi. Tuni hin i gam sung ah i poimaw ma ma ziang chu khangdawngte thudik gen ngam i poimaw ahi. Politics le a thiang ta pua, i kochuam politics le a thiang ta pua, i society politics le a thiang ta pua, i family politics le a thiang talo ahi. Thiang tak ah politics khel thak kit ding leh i gam sung i hung bit kit, Pathian doi dan i hung kit theina dingin hangsan tak ah thudik gen ngam khanglai, thudik gen ngam nungak tangval, Lalpa'n ei poimaw hi. Thudik hangsan tak ah, aw ka mualphona la hilele hi, ka thi, ka thi, ka man leh ka man, thudik gen ding ka hi ti ngam, hangsan tak ah Esther gual ah thudik gen ngam hi Lalpa'n nang leh kei ei poimaw hi ti hi tuni hin i va gen lang kit nuam ahi. A tawpna dingin Esther in a kipatna a hemil lo ahi. Bung 7 châng 3na chun vak sim ka tin, Ziaphatchun lengnu Esther in zia gual hin a dawnhu a, Aw lengpa, la lung ka tuak ahi chun, lengpa'n lem la sak ahi chun, ka doi pen chu ka hinna ei hoi piak inla, ka chipi ka nampite hinna le ei hoi piak lechin ka nuam ahi. A bul ah chun kua chanu kua chapa hem ti le kigendok kei lo ahi. Ama hi chidang namdang ahi. Lengpa'n tu'hin, lengpa kiang ah chun a gen chu, Aw lengpa, lem lei ti piak leh ka hinna ei hoi piak inla, kei hinna bep le hilo in, ka chipi ka nampite le hinna le hoi piak in. Lengnu hi ziang ta le le, aw, a hung kipatna a hemil lo ahi. A phung a be a hemil pua, a cha a nau a hemil pua, a hung kipatna a hemil lo ahi. Tulai gam sung ah i tâksak ma ma ziang chu, neukhat mi kam hi i tiu leh, i chi i nam kihemil zing, neukhat mi gual lungkang phai ti leh i hung kipatna, i khua i tui kihemil zing, i haksat dan, bang gual a la haksa ka hem ti leh kihemil pai zing ahi. Pathian in Israelte kiang ah, Aigupta gam ah pat a hung pawtdaw ding ua thi thukham a la kham chu, la hung kipatnau la hemil lo ding uh ahi. Bawkcha khut la la khaw zing ding uh ahi. Mi gam mi gua suak leh sal a um la hi la kihemil lo ding uh. Aw, mi gam mi gua haksatna la la tuakte la hemil lo ding uh ahi ti hi Pathian in Israelte kiang ah poimaw tak ah la gen ahi. Tunin nang leh kei â ding ah le poimaw chu, tunin khawvel changkânna tawh kiton in, haksatnate haw pal gâl kai in, nidang ah i nu leh pate, aw, gam thing nuai gam nuai ah bahate a la lai in haksatna tamtak a la thuak in, nang leh kei thiamna pilna ei la zilsak a, haksatna tamtak pal gâl kai tunin, nang officer nu khat la kizikdok ta, ahiloleh la hinna theina kimudaw ta nung in, aw, la chipi la nampite hemil a, ahiloleh la hung kipatna mun, la genthei, nidang a la gentheinate hemil a, aw, a hung dongsângtu Pathian hemil a, nang nop dan dan a um la hi khâk ding, ka nop dan dan a um ka hi khâk ding hi la um ahi. Ziakin Pathian in a ngai poimaw ma ma ziang chu la hung kipatna, la chipi la nampite, ahiloleh la hung kipatna, la genthei la la haksat dante la hemil lo ding ahi ti hi Pathian in nang leh kei kiang ah le thu ei piak ahi. Tunin mi tamtak, aw, a haksat dan i het ngawi ngawi hilele tu hi neucha khat a hung ai mit neu deu u leh, neucha khat sepna bawlna a hung nei u leh, sum leh pai neu khat a hung nei u leh, ho theisan le hi talo, a mi hina leh ama leh ama leh kinetsak a, a mi a sa a hi, a hi tawh, ama ding bawl a la pangte leh kihetlosak ding mi tampi ki um ta hi. Ziakin i pilvang ma ma ziang poimaw hi. Tuni hin la hung kipatna la het a, la hina la kihet chiat zaw chan a hin, min le hung zai ding, a hung chawisângtu Pathian le kipâk ding ahi. Mi la hung musit a, mi ka musit a, ei chawisângpa, zia tiang ei tutpa Pathian, a ahi lam helo ah keima i doi dan a ka hung khawsak ahi chun, ei chawisângpa sulung natu, sulung ngaitu hi thei ding ka hi, hi ding ka hi ti i he in, tuni hin Children's Day ahi tawh ton in, naupangte â ding ah i vak gen nuam chu, a masapen a gen chu thumatna hi a poimaw hi, naupangte â dingin, Esther in, kuama thu khatvei le nil kha lo hi ti i mu. A ban in, Esther hin ama doi dan in a kichei puai, tunin la kicheina hi nangma doi dan hilo in, Pathian doi dan a kichei dingin i kichial nuam a. A ban in, gen ding leh gen lo ding dawl kilawm, hekhen a, mawk kam tam lo dingin kisûm thei a, Pathian doi dan bep gen dingin i kichial nuam a. A ban ah, lengnu hi ziak tam a leh kingaitawm tak a um kuan in tunin, la dinmun chu nidang sâng in la changkâng hi mai thei, la lawi leh la paite sâng in la hung changkâng zaw la hi mai thei, hilele, la changkângna leh kineusakna hi hemil lo ah kineusak tak ah, Esther in kineusak tak ah mi a sate tawh a na ngawl gual in tunin, la mi la chate â ding ah malzawlna hi thei dingin tuni hin kihetsak kit nuam ahi. A ban ah, thudik hi he ngal ah, Esther in hangsan tak ah thudik a gen gual in tunin, nang â dingin la liauna hi mai thei, la pamna hi mai thei, nang â dingin la minsiatna hi mai thei, nang â dingin thilphalo le hi mai thei. Himaleh, hangsan tak ah thudik gen ah, Lalpa thutiam, Lalpa'n thu ei piakte hangsan tak ah gen dok ngam ah, chi leh nangma ding ah malzawlna hi theina ding leh Pathian min lopi dok sâng theina ding ah hangsan tak ah thudik gen ngam dingin tuni hin i kichial kit nuam ahi. A ban in, a tawpna pen dingin, la kipatna, i kipatna i hetmil lo ding ahi. Genthei haksatna mun ah hung kipat hi mai thei, ne lo cha mun ah, lo mun ah hung kipat le hi mai thei. Zia mun chu hemil lo in, nang hilo, la pa, la nu, khoi a hung kipat ahi em? Mi tam tak in, a hung leh, a hung hi thei dawm phat leh, a nu a pa zachâkpi, a chi a nam zachâkpi mi um ahi. Lalpa lungnatna hi ziakin tunin, Esther in lengnu i tak nung leh a mi a sate hedok ah zachâkpi lo a, a mi a sate a pan gual in tuni hin nang leh kei le pang le hen ti hi, tuni hin Children's Day â ding ah Pathian thucha i vak gen hen lang, i gen kei leh gen bang Lalpa'n ei ngaidam, i gen khâk sung i chan chiat in Pathian in ei malzawlpiak ta hen. Ka kipâk e.